Tini ang aini bo media ni biskang kok sa tongo. Phatharni phainai romwi phatharni borokno no brale asroi rinai. Snio ta boro elaka o are khe chwng bo noroi phaimse khe bo nani elaka o, o jang twisa man berai phaimse, bo bole twisa man berai phaimse sio chwng. Kintu are pho nung saya khe siya khe le. Samchok pho kriya tong kau se. Are pho tino durbol ma mole pang bo hinkhe chwng thang hang thang mano ha, kau bo hang mano ha, chini boyes khorang strong mano ha, ebong chini uklo logo tong mano ha. Amoi se tini o Tipra Motha no ma krimoni karono se sara Tripura o santi wngthao. Nrao chong de nai abo jinis no. Abo ki poriborton wngya de ono? Ang nrao joto no sumsu. Tini o chini student rok college porinai tongo, university porinai tongo, school porinai tongo. Bangma Agartala o ta o chini lokho lokho chwrai rok. Bra asroi ri toyo. Nang phuke bra chini birudde kau sapinai, chwngno khokchwi rinai, roni hani bwsa rokno tuskruk khenai abo brang. Amo ye chwng abono siyani nangnai. Rajniti duita rokom ma thongnai. Chwng rajniti ya, role chwle chini andolon khemole chwle rajniti ta chwngni chwle Tipra Motha. Chwle chini bobishyot bai movement khe.